hayungni taku bukorono ang kaisa kobokjago tini hai nongni thani khulumung ruwai ang nongni thani nukjana nangkha kaisa kok sai khnarwa kaisa na kaisa borokno jadu phunugui ta thokoktung ang kubui rutugui tongo ang to manthung mayatung ang moi ta rutugjaktung ang hayungo rutugui phainai sabo kubui tong sabo chengra tong sabo baji tong ang tatal no rutuknai o tatal no rutuk thini ang kebo paigala ang tabo puno nasigi tongku tini phola kathar mano hnoi tini sogoria kamina han bo jagatan tong ba ang rutugui phainai nung ano nini disuni phola kathar mano hnoi nung ano narakma hangke nung ano narakdi ang tatal no nai manglak ang kubila mono rutugui phainai nung ano ani sago tamung ya nung ano pura suri pungna ang nin thani phainai nung jodi youtube nai tongai jodi ko kaham hamya nung ame repair di ma pore ang nin para phainai om haike baji khrayai youtube khrayai borok no thoku koi ta sadi ang borok no nai tongo tabu puna sujartoi ang nongni mun susana mo thangna nei ta phayo borok bai tongnai borok bai sob kisu kam phainai ang kebono tatal baji saisana phayaro jodi tatal baji sawoi jodi borong thoko kele nini bagai ishor puno nini disu puno nono ma phaigla obono se nasik tong anobo jodi baji khlai to hangka ani babu gori ano jodi baji ang thung to hangka babu gori jodi tu jibono ano o jibon o tatal no ang logi torla obono nasigei jodi hayungni borok tako bukuru no nong nang ang tabo jaga ani nok bising aru tu yang nong no o kok no ang sadok ang kaisa nukha youtube kaisa ni sori himimaya no jadu khlai himri mangha ba jaspan khaika om haike tatal mantra sawoi baji mantra sawoi borok no ta thogul dikento goboi kaisa tongo tatal sakangke hayungo nini bagai nini ishor purung tong nini disu pung tong jotono nini bagai bakhlai phainai salchale nung obono muitu khlai ang tabuk munchungui tongo munchuni sago haboi tini baba goria tini robindra sago tongo tui tini hayungni borokni sago na haitong jodi tatal sawoi baji sawoi borokno ta thokordi ang obosnai tini osai khanye pungtung brahman khanye pungtung tini sob kisu bini thani mantra kurung pungtung om hai robindra no jodi nosto khai puthrai mahangkala ang raji tong robindra thui thaka om tu jino tarik renayang seikalang nai robindra jodi oroni tolong thaka hayungni kemai thangka adino ang seikalang nai khata kolom nau tatal no baji no ta phemlongti borokni sago onek bar ayo phayo phara phayo sob kisu phayo কিন্তু tatal no ta sari tini ompi da klai tini sogri klai ang phainai din chacha phainai ang phainai ke phainai obo ke bo yogui meya bini thani tamotong tamukure ang chekai phainai chekai phema pore nung ano kubui baba goye phayo ni pung tung nung kaisa soyom mutai thang ke nung nini disu pung tung nini kisan pung tung ke bo romun nerak maya ang rutugui tong tatal no sabo kubui sabo ang rutugui tong tabo hayungni ptv wo tongnai tripura rajong thung ptv hoite ang tabo joto mutai no kubui sabo tong tatal sabo tong baji sabo tong o mutai tangkha kloi tong obang begon check khai tong jodi norok nongni bagai tabok soju jotoi ang na sigi tong kebona ang hamya sayaku kaisa no youtube khlai baji khlai tatal khairo ta thokudi
ang kebono YouTube khai tatal khai baji sok khai mani ang bono ani thani asramo phai ang kebo ang bono YouTube khai ti sei hodi ni sayako kento ani asrami bo kaisa bul tong ang bini ani thani thana tong bin ani thani hamna tong te kaisa thani hamna tong bini purgo ja phaima tong bini ayok pai ke phai kebono saimia bini manjak thai bahai keng nai bini manjak thai bahai ingya ba kebo saimia ang kaisa siu jodi sito haken nang amono sekam kurugi phunui chana nangana nungora ishorno kok sau ishor muthangnai nei nang amake kok samasai jodi amake sama ganang ka haken nin thani ang phai nungmai sorasuri malai ang nang anong botharinar ma hakabo bathrinar di nung na haken ano asuri toni pa ko toni ang nin thani phai nai kubui tamotong tatal tamotong ang nor tu phai nai nung ani video nai tong ble ang kaisi YouTube nung mahanyo ang kebon ki na ya o sisti wo no phang sabo no phang nung mongmano ang mongmano o hayuni no phang tatal ta sabi kento tatal ang rom nai baji khanyang ang rom nai ang kubui be tong nai ang kebono baji khalani mane no ang tajang kya jodi nung ani bagai nung nasik to hake ba khanai to hake kok khir nung sangke phiro khodi nung kok khir mo pore nung bodino nung anu kesar musung kesati ang ompi da kelai tini sesu ada kelai tini tamo kelai aboni ang district tamo kelai tini district kelai no omopur pun district kelai na tini thana tujuh buku kelai mano ang rutu ko kanye om haike baji kaisa porong kaji baji kelai sate busuk rang aji khaneng busuk kuti aji kha rang aji na ta thani ba baji kelai tatal kai bonyo ta thakon ta thani ang nasigi tongo ta bugla ang soimeya phola kathar nin thani tongya ani thani bo phola katha tongo Rabindran thani bo phola katha tongo nung wan thung naji Rabindran tomong samaro goi yang ya bo gori ya tamni ba ge bo kasya phola katha ni ba ge nyukubui tomo bo ge bo phola katha hajabu bo kharomoi sima tango hakala romoi sima tangai thungno no phola katha ba ge nung ani thani o hayingo unung na ta thani kasya YouTube khaye nung rom thokon ta thani nung jodi angmai utur khanam sungka nung amai tokara nong sungka nin thani ang phaitong nang di pelai di nang jaspo nang English be purdi jaspo Bangla purdi nang Hindi be purdi nang mosam basam purdi tabing basam purdi nin thani ang phaitong borong ta thapurdi borong thakor khangke ang nasigi tong mangala ang khairok mami kebang kento borong thakor khangke nang salchale omona ko thangnai kebono halton gla mona ko hawi thanai angmo tini baji sawai jodi kubui lamano rumah keringke angmo tini salsale angmo menak lamo hamnai kento ang rutugui tong tabuk ang baji lacanai borono ang ucuk mangala nong ni bagai taku pukurok ang khanau kebo om haketa thakul lagi kebo ta seja lagi nong ni bagai sang lumi nong tini khajak kento khona debrma ang nini bung nang khuna thangya nang phola ka tharmanai pun tongni nang YouTube khaye viral khaye borong no bibronta phang dikento nang kaisini YouTube khaye phunugoi nang phola ka tharmano nai nang ano ba jesa mano nai nang ke phunug mani kento taya nang soyo mutai no ga nang ama challenge sakti bodini mala nyai ang buk thang no phola ka thang manjak nung phola ka thang manjak Rabindran saga babu goriya habjak babu goriya tomong sama habya bo phola kathang bagai bo habto nin thani ang nono ang thakwa jog asun bagai no nong no